Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вай. Дала хӀокху дуьнен чохь вай хӀара беш болу гӀазот некъ, Делан герга буьйцуш болу некъ, тӀаккха вайн нохчийн къам маршонца, бусалба динца АллахӀ делкъайтина дуьненан а, эхартан а Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана дукха чӀогӀа хӀокху дуьненца вай тахана беш болу некъ, хуьлуш болу хийцамаш дуй. ТӀаккха вайн нохчийн къоман, вай хьалакхуьучарна дукха чӀогӀа бовза безаш, хаа дезаш. ТӀаккха дукха чӀогӀа хьекъалца, бартанца, собарца дуй, доьналлица, къонахаллица дуй. Тахана чекхбаккха безаш, иштта сиха хьал ду вайн хьадогӀуш дерг тахана хийцамаш санна. Дала мукъалахь, дукха чӀогӀа ду вай къам маьрша долуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дӀахӀоьттина. Вай дайша хӀокху масийтта бӀешерашкахь дуй, тӀемаш дуй, даккхий хӀуманаш кху чекхдуьллуш. Вай дукха чӀогӀа инзаре даккхий дуй, АллахӀ Дала зуьйш хӀокху дуьнен чохь дуй, даккхий хӀуманаш гайта а гойтуш чекхдуьллуш, хьабохуш болу хӀара некъ герга бу, Дала мукъалахь, кеста дуй, паргӀатонца. ХӀара дуьне а маьрша долуш, и Россия пачхьалкх, и йоьгӀна, и Россия импери зла хӀаллакьхилла уже дӀайолуш, дӀаяьлла, дукха хан йисина яц. Дала мукъалахь, цу тӀехь АллахӀ Дала шен ницкъ гойтуш, тӀаккха и шен карахь хилар, хӀокху дуьненахь цкъа а цхьанне ца моьттучу кепара Ӏеса даьлла, цкъа а цхьанне ца моьттуш дуй, и цкъа а Россия импери дӀаэр яц моьттуш, тӀаккха царах эгӀа а бевлла. Дукха чӀогӀа дуй, эхь-бехк дӀа а даьлла, хӀокху дуьненахь дуй, харцонаш лелош, ямартлош лелош, къаьмнаш хӀаллакдеш, хӀокху дуьненан юкъера къаьмнаш маьрша долуш ца дуьтуш дуй, дикачу хӀуманна тӀехь дуй, кхиам бан ца буьтуш, иза Россия импери зла, царна бохк беллачара а дуй, даккхий зуламаш бӀешерашкахь, бӀешерашкахь латтийна хӀокху дуьнен чохь дуй. И бекхам АллахӀ Делан пурбанца тахана, иза Россия импери, боьхачу импери зла, АллахӀ Дала юханехьа царна, цара мел лелийна къизалла, цара мел лелийна харцо, цара мел кхоьллина къоманаш тӀехь доцуш долу, цара мел кхоьллина харцонаш, цара мел йина преступленеш, зуламаш, и ша мел долу хӀума АллахӀ Дала юхадерзийна. Тахана хӀара дуьне хӀора дийнахь дуй, и Россия импери дуьхьал, уьш преступникаш хилар, уьш военный дуй, убийцаш хилар дуй, уьш террористаш хилар, террористический государство хилар, бӀешерашкахь дуьйна цара мел дина долу зуламаш, баккъал хӀокху дуьненан дуьхьал а долуш, иза боьха пачхьалкх хӀокху дуьненан баре яьлла хилар аьлла, иза массара а къобал деш, ООН-ехь, Совет парламент, Европа, Америка, хӀокху дуьненан пачхьалкхаша билгал а доккхуш, хӀора пачхьалкхаш дуй, признавать деш, чӀагӀдеш, вахьа иштта АллахӀ Дала дӀахӀоттийна хьал ду. Цундела вай къоме, Дала мукъалахь, дукха хан яц шуна, вай сатийсина маршо вай гергахь ду, и маршо Дала мукъалахь дуй, АллахӀ Делан гӀонца дукха чӀогӀа дуй, вайна хьа а кхеташ, вай паргӀат а дуьллу, вай даймахкахь цӀахь беш, аренца беш, вай даймахка дуй, баккхий беш, цӀа а бирзина, Дала мукъалахь веш, нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан ларам, цуьнан дозалла, цуьнан сий, цуьнан АллахӀ Дала делла совгӀат, тахана вайна АллахӀ Дала гайтина иза. Вайна хьалха тахана латтийна долу хӀума, и харцонаш, и разный дуй, тобанаш дуй, лелийна долу зуламаш, преступленеш дуй, церан харц некъаш, и ша дерг вайна Дала довзийтина вайна дуй. И тахана вайна хьалха, тахана и ган а гина, кхин йоккха заман чохь вай эгӀалур доцуш, кхин йоккха заман чохь цара вай ловзор доцуш, кхин йоккха заман чохь вайна цара и тешнабехк кхин чу бохьур боцуш ду, вай духкур доцуш, иншаллахӀ, АллахӀ Дала шен гӀонца, шен къинхетамца дуй, вай тахана хӀара серлонга догӀуш, де-дена мел долу, хьан гойтуш вайна, довзуьйтуш, гучудоккхуш, дӀахӀоттош дуй, вай къоман хазалла, вай къоман гӀиллакх, вай къоман нохчий дуй, барт, Вай къоман нохчий дуй дахар, тӀаккха и бусулба а долуш, и оьзда а долуш, и хӀокху дуьненан дика масалца гергара лулаш долуш хилар, и вай цӀийца, и вай хӀокху дуьнен чохь дуй, вай дахаре хьаьжжа, вай АллахӀ Дала делла беркат хилар гойтуш, АллахӀ Дала иштта чӀагӀдина къам ду вай тахана дуй. Цундела, Дала мукъалахь дуй, кхин йоккха заман чохь юха а тӀехкар бара ас, вай юха гӀерташ берш, юха вай дохка гӀерташ берш, юха вай зулам дан гӀерташ берш, юха вай нохчийн пачхьалкх Ичкерина тӀекховда гӀерташ берш, юха и нохчийн пачхьалкх Ичкери Дала хьаделла долу совгӀат дуй, тахана шайна гуш летташехь, юха а цуьнан зе-зулам дан гӀерташ берш, Дала мукъалахь, Дала уьш йоӀаш хӀиттош, уьш хӀаллакбеш, уьш декъаза бохуш, хӀунда аьлча АллахӀ Делан цӀарца кхоьллина, АллахӀ Делан къинхетамца дуй, Дала хьаделла долу совгӀат, хӀокху дуьнен чохь цуьнан я новкъарло яц, цуьнан дазе а дац, АллахӀ Дала и ларъеш, вай къам лардеш, хӀокху дуьнен чохь даккхий хӀумаш цхьанний къоман ца гайтина долу, хӀокху тӀаьхьалера дуй, шераш хьаэцча дуй, тӀаьхьалера хӀокху 30 шар чохь дукха даккхий хӀумаш вайн къоман довзийтина, гайтина, хӀокху дуьнен юкъе арадаьккхина, хӀокху дуьнен юкъера дуй дахар, хӀокху дуьнен юкъера лелаш долу хьоланаш дуй, и вай девзаш долуш, уьш ша деш оцу корталца, хӀокху дуьнен юкъера бакъонаш цхьаьна дуй, уьш хьа а дуьллуш, АллахӀ Дала чӀагӀдеш дӀахӀоттош къам ду вай. АллахӀ Дала аьтту бойла вай арабаьккхина нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуй. Цундела ас вай хӀокху аренца, Европехь, Америкехь, массо а пачхьалкхашкахь дуй, Турцехь доьшуш, Ӏилманца дуй, дика хӀуманца дуй, вай хьалакхуьуш болу кӀентий, мехкарий дуй, хӀара тахана оха тхайн синош дӀа а делла, вай Далла дуьхьал дӀабахана болу вежарий а, йижарий а дуй, хӀара маршо хилийта, вай къам сий-ларам, вай къоман оьздангалла, гӀиллакх, хӀокху дуьнен юкъахь йолу меттиг вай къоман билгалъяьккхина, ваьш паспорт долуш, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, ваьш хӀусам дуй, дайш долуш, и хӀусам цӀе а йолуш, и цӀе, хӀусам нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла, АллахӀ Дала, Делан цӀарца схьа а елла, хӀокху дуьнен юкъера дуй, бакъонаш Дала мукъалахь дуй, дӀахӀитта аьтту вай, и некъ хьа а буьллуш, хьаделла къахьегам дора. Цундела тахана шуна тӀехь доккха декхар ду, хӀунда аьлча и лардан дезаш, и дӀадахьа дезаш, тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан хӀара дуьне дахар мел ду, и истори, и дахар, и вай хьегна долу баланаш, бина болу тӀеманаш, баьхна болу толамаш дуй. Оцу халонца АллахӀ Делан цӀарца, собарца, доьналлица, къонахаллица дуй, бусалба динца вай чекхдовлар дуй. И диц ца деш, аша тахана и хьегна долу къа, цуьнан сий-ларам айбина оцу байракх дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери. ХӀокху дуьнен юкъахь толамаш баха беза. И толамаш дешарца, Ӏилманца, профессеш получать еш. ХӀокху дуьнен чохь дуй, уггар ю бохуш йолу дуй профессеш, образование дуй, по медицине дуй, по научной сфере дуй, иштта массо а агӀор дуй, Ӏилманца дуй, экономической сфере дуй, банковской системе дуй, уьш хӀокху дуьнен юкъахь вайн довза дезаш, хаа дезаш, вай къомана, вай пачхьалкхана, вай миска нахана кхана и пачхьалкх дӀахӀоьттича, царна гӀо дан дезаш, уьш ларбан безаш, церан дола дан дезаш, царна и маршо хила ма-еззара чӀагӀйина, оцу пачхьалкхан низамаш царна хӀокху дуьнен юкъе ара а девлла, хӀокху дуьнен юкъа массо а пачхьалкхаш гражданаш долуш, яккхий образованеш получать еш, тахана дӀагучу къам ду вай. Цундела хӀара зама тахана цу тӀехь кхиамца, хӀокху заман чохь, хӀокху дуьненахь тахана вай хьалакхуьуш болу аша шуна тӀехь дерг, и дика масал, шайгара хьекъалца дуй, вай нохчийн бусалба цӀе айбар, и байракх дуй, цуьнан тӀехь ду шуна дуй. Дала мукъалахь, оха тахана тхайн синош дӀа а делла, оха тахана хӀара дуьнен чохь дуй, хьабохьуш болу хӀара маршо шуна дӀакховдо гӀерташ дуй, хьоьгуш долу даккхий хӀумаш чекхдолуш, и даккхий халонаш ла а луш дуй, ХӀара хьабохьуш болу, вай дайшкахь дуьйна хӀара некъ, хӀара Дала мукъалахь дуй, хӀара чекхбаккха дуй, цу тӀехь дуй, вай гергахь ду, Дала мукъалахь оха хӀара чекх а боккхур бу, хӀара чекхбаьккхина болу некъ мел доккха цӀийца, мел яккхий халонаш, мел даккхий хӀуманаш вай тӀе а кхочуш дуй, тӀаккха а Дала шен къинхетамца вай нохчий бусалба гӀиллакх долуш, оьзда а долуш, къам хилар бахьана долуш, тахана хӀаллак ца дойтуш, толамца тахана дӀахӀиттош къам ду вай. И хаа а хууш, аша тахана шайн дуьйцуш дерг хаза а хезна. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь уггар хьекъал долу нахах, уггар Ӏилма долчарах дуй, уггар чӀогӀа профессия, тӀаккха и профессиональный навыкаш дуй, получать деш. ХӀокху дуьнен юкъера международный законаш дуй, международный праваш изучать деш дуй. ТӀаккха эцу законаш, эцу праваш царна хӀокху дуьнен юкъахь кхиамаш беш, хӀара дуьне а цхьаьна дуй, мерш доккхуш, хӀара дуьненна а цхьаьна дуй, гӀо деш, дика хӀума царна, АллахӀ Дала шен Къуръан чохь шу къовсам хилийра дикачу хӀуманца аьлла, состязайтесь в добрых делах аьлла дуй. Эццул чӀогӀа даздина хьахийна ду иза дуй. И дика хӀокху дуьненан, эхартан вайн АллахӀ Делера дуьсина дерг иза дуй хууш, эцу Ӏилманца, гӀиллакхца, хьекъалца, цу тӀехь аша къахьегарца дуй. Дала мукъалахь, и вай толам бу шуна, вай тӀаьхьалон, хӀокху дуьненна мел долу къаьмнаш вай ларам хир долуш, гӀиллакх хир долуш, вайца гергарло а лелор долуш, вайца массо а хӀуманца царна вежарий а хилла дӀахӀуттур болуш ду. И Делан некъ бу шуна, цундела вай бусулбал, вай Делах тешар, иза вай дика масал, вай бусулбал, вай оьздангалла, вай хьекъал, вай кхиамаш. И беш болу и вай хӀокху дуьнен чохь и цхьа лам баккхале кеппара чекхдолуш дац, и цул тӀаьхьа кхин а, кхин а, кхин а бу и лаьмнаш дуй. Иштта и высоташ дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, шен дахар мел ду дуй, массо а агӀор разный сфераш, эцу юкъахь дуй, кхиамаш беш, АллахӀ Дала вай чекхдо, хӀокху дуьнен чу кӀезиг вай йоккхуш йолу замана, вай Дала зуьйш, хӀокху дуьнен чу вайн елла йолу хӀокху АллахӀ Дела герга боьдуш болу некъаца Дала чекхдо, Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман дуй. Цхьана хӀуманна са а ма гатде, хаза собаре а долуш, хӀара тахана, хӀара цхьацца долу хӀуманаш уьш вай хӀума а дац, вайн хьалха лаьттинчаьрга, кхечаьрга хьаьжжа, хиллаш, тӀекхеччаш хьаьжжа. АллахӀ Дела вайца а ву, АллахӀ Делан къинхетамца вайца а бу, вай Дала мукъалахь нийсонца а ду, бакъонца а ду, АллахӀ Делан некъ царна дуй, дийнахь, буса а хьоьжуш дуй, Делан къинхетаме са а туьйсуш. И уггар деза герзах эцу доӀанца дуй, АллахӀ Деле дуй, кхайкхам беш дуй, вай миска нохчийн къам а доьхуш, тӀаккха вай маршо некъаца, бусулбалца, Делан герга дуьйцуш долу хӀуманца АллахӀ Деле нисдар а доьхуш, хьадогӀуш къам ду, Дала цу тӀехь вай чекхдовла Дала аьтто бойла. ТӀаккха цӀахь болчаьрга, тӀаккха къаьсттина, тахана ницкъ, тахана боккха сингаттам буй хаьа вайн массо а агӀор дуй. Цундела хӀорш вай зуьйш бен хӀуманаш дац дуй. Тахана хӀокху дуьнен чохь вайн тӀекхочуш долу хӀума, иза дукха чӀогӀа дуй, иза цхьа халонга дерза а ца деш, эцу халонгара атталлинга АллахӀ Дала ша догӀур ду аьлла, сийлахь волчу вайн веза АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла ду, Дала мукъалахь, эцу халонга вай хьегна долу, вайн тахана тӀекхечча долу хӀуманаш, и Ӏилма хьа а луш, АллахӀ Дала Къуръан чохь ша эцу боданах серло йоккху аьлла, дукха чӀогӀа хаза аят ду. Эцу боданах вай хьегна долу халонна вайн тӀекхечча долу эцу даккхий хӀуманаш, эцу Ӏилманца тахана вайн Дала довза а довзийтина, эцу Ӏилманца Дала вайн тахана дукха хӀума хьадиллина, дукха хӀума гучудаьккхина, дукха даккхий Ӏилманаш хьекъалца, кхетамца дуй АллахӀ Дала вай тахана хьалха некъ хьа а доьрзуш, вай къам дӀахӀоттош ду. ТӀаккха цундела, Дала мукъалахь дуй, дукха хан ялале хаза вай маьрша а дойла. Вай массо а хӀокху дуьненахь массанхьа хаза вовшийн вай даймахка цӀа а дирзина, ваьш даймахка маршонца, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна, хаза зуькарца, марца, доӀанца, сагӀанца, Дала мукъалахь, цхьа вежарий а долуш, Жижиг а долуш, ларам болуш, барт болуш, хӀокху дуьненахь а, эхартахь а АллахӀ Дала шен къинхетам чекхдолда лаьтта гур вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. السلام عليكم, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.